Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Day, nagadumo dagiti insangpet mo akalapatem, dariyaw. Ado nga minti kanin ti kalapati itananang. Uray saan kun nga igatangan iti kanin ta. Tadumot ti mapidot di ta mabalinda kanan. Ay nawaw. Day, anya ti kayat mo asawan? Mapandalang agpidot iti kanin da kadagiti purwak a balatong amula dagiti karuba. Ken adumot ti agkaiwaris a bunubon nga impurwak da nga irek. Anya? Ipakan mo ti mula ti kaarubam? Nagalas ka ti aramid mon? Saan da mata kanin amin? Makibingay dalang mait. Kat no ti mulam ngay mat, ti pagpakan ti sabali a taaw, mayat ka kadimat. Kasano ka sa anak mga agmulmula tawan mo ti mula. Agtrabaho akmat kas karpinteraw. Ay nawaw. Nasaya at kadidayta nga aramid mo. Nagpintas dagiti kalapatim dadi. Agduduma ti maris da. Adda white, adda dapul, ken adda black. Mga rami dak iti balay da tapno na pintas abuyaan no kasta nga agtatayab da iti arubayan anak ka. Gumatang kayo nga rod iti pagpakan atas siyak ti mangpakan. Saan tayo nagumatang? Ado ti mabalinda tuktukon di ta sidag. Anya kumangay ti kanenda. Ado ti balatong ken irek ama piidot da. Ha? Pangpidutan da ngay dadi. Ada ka di masapul yo, tata? Ko kalapati yung kadidagitado ng agtatayab ineng. Ay, tata. Apay ka de? Na, tinuktok na dagitin purwak la balatong. Ado ti kinanda. Ha? Ay, mangandaya iti balatong, tata. Nadanon ko na di bangkag ko. Awanan dagiti agparparang. Sana nagaburan. Kinandaan. Ay, kasta ka di, tata? Anya itan ti aramidan tayo lakay. Aramidin itay. Imay dito'y ni Tata Samuel. Kinan kanu ti kalapati dagiti purwak na abalatong. Nay, anya ti kayat dahi taala kay Samuel? Mabalin ayamot nga ipupok dagiti kalapati. Ay nawaw. Kasano nga rod itan? Kaasimat ni Tata Samuel no kanan ti kalapati ti mula na. No umay tumanan agriri dahi dya alakay. Ibagam nga aladan na ti bangkag na. Tapno saan ang makastrek ti kalapati. Dario, kasanumat nga aladan na ti bangkag na ngay. Kat tumayab mat ti kalapati. Oho, problema da daytan ah. Basta sana mabalin nga ipupok ko ti kalapati. Nakakita ka mat ay ti kalapati a popok. Kinan man ti kalapati o ti bunubon ko ngay rek, Dariyaw. Anya nga ti rapon no kasya kanan mo ti kalapati ti mula. Kan bunubon ka ay nawaw. Ay, Tata Samuel. No kayat yo saan da ka ng dagiti bunubon nyaw, bantayan nyo kung abugin nyo dagiti mapanagkaan. Bugawin nyo pa dagiti umayabilit kas jay. Jay kan karon magbambantay ti umobra akaon. Wala tapnusan kayo nga agreklamaw no kanang ti kalapati ti mulayaw. Kaputasaan ka nga mulmula. Kasta ti bagam ay nawaw. Gaputawan mo't kalapati yaw, kasta mo't ti bagayaw. Nagaduti kalapate. No aggigiddan da amapan iti bangkag ni Samuel, adu nga agpayso ti makanda. Kasano mga iti mula na. Apay pagparikutan nyo ay ati saan arumbang pagparikutan nyo may. Apay ka di akasta ka. Ay talapagimbagam ti pampanunutemet ay nawaw. Di kumakangarod pagimbagan ti sa balay ti panunutat. Saan ka kumamot akasta? Awan ka di ti pusom ang mga ase iti padam ataaw. Tibagik at ikasyak ay nawaw. Uray kita adan tumet made nga ibunga dayta nga aramid mau.
Sinalbag dagita kalapati. Kinandan dagiti kay purpurwak ko man na balatong. Lulo, sa bali ka ditin mo na nga impurwakyaw. Ay, wan. Di mo na nga purwak ka. Kapinarigat na. Itatanag purwak ka manan. Kasta manan. Ay na, apay aya nagtarakan kayo iti kalapati. Nagmayat mo tabuy-buyan dagiti kalapati, Lulo. Mayat ka na kayo ata di ka agmulmula. Ngam ngay. Agmulmula ak. Pero wisyo lang na kita. Nagrawat na kita kalapati. Ay nawaw. Nakitak ni Lulo Samuel. Kat agung unget ka dagiti kalapati ta perwisyo ka no itimula na, Daddy. Bayam lang dahit alakay. Awan ngamin kalapati na, iso nga umapal. Umapal nga ta. Amang ano, pudno akanin amin dagiti kalapati timula na. Tapno saan na kanan ti kalapati timula na. Bantayan na ah. Anya, bantayan na akanin ti kalapati timula na. Bantayan na tapno inton adda umay a kalapati, bugawon na kasjay. Day tanto man ti bagak ka ni Lulo Samuel. Lulo, tapno saan ka no akanin ti kalapati timula yo. Bantayan nyo ka no, tabugawon nyo na daw may akalapati. Dahita ka ditimbagan di lang kung amam. Ay, langgong ni Daddy, Lulaw. Ay, nawaw. Wan! Awan ti manaknakam na. Napatpatag ti kalapati. Ngam dagiti mulak. Kaputasaan nga agmulmula ti amam. Ay, ibagak to ka ni Daddy timbagayo, Lulaw. Wan! Ibagam dayta. Makapasuron dayta nga ramid ti amam. Makapasuron ka no ti aramin yo, Daddy, kung na ni Lolo Samuel. Tapay ka no? Langgong ka no, tawan manaknakam mo. Sa una lang dahil tagkabaw dahil anak ko. Di mo patpatyan. Kasta ka diti kunada nga agkabaw. Wen, tagkabaw di na mo ti sasawan na. Ay, into nagkita kami ka ni Lolo Samuel. Kastanto ti ibagakan ko na, Daddy. Wen barok, ibagam, ta imbagak. Wen! Lolo, pang-sprint sa amat timula day tawit yaw. Ado nga may tinakitak ako ton na mangitartaray ka dagiti mulak. Iso isprek iti sabi daw. Tapno sanda kay busain. Ay, kastagayam. Adwan nyo ati sa bidong tapno matay ti kuton, Lolo. Ado lakit di Tapno sana sayang dagiti mulak nga itaray ti kuton. Imbag taan mo pa ti agkabaw ti agispre. Ha? Adi ti kayat mo asawan. Ay nawaw. Kuna nga min ni Daddy, agkabaw kay kanon. Iso adiyo mo ti sasawin yaw. Ay langgo nga talaga ti amam. Ay sige tinak pag-spray. Ay pati dagiti purwa ko abalatong. Isprayak mag tapno sanda nga itaray. Un, Lolo, ispray nyo amin tapno sanda nga itaray. Apay nga dagiti kalapati. Agkukurot damatay. Ay nawaw. At dapay natay, Daddy. Kitain nyo, oh. Ha? Apayan. Ada pa di na maisangpot ti bagina kat matayan. At nakadimot sakit ti kalapati. No daman, sana kasta bigla. Ala, ay, awanan ati nagadwa kalapati. Mataydan. Anya tinapasama kadagiti kalapati tayo. Apayamat matay damagtan. At dalakit di mapal iti kalapati tayo. Kasano ko mga apalan dati kalapati tayo? Daddy, masabidungan ay ati kalapati. Apayan na damag mo dayta. Nakita kami ni Lolo Samuel ang nakaawit iti pag-ispray. Ado kano nga minti kuton iti mula na. Iso sa bidungan na kano. Tapno saan nga itaray ti kuton, Daddy. Aguray ka. Nakapanganlakit di dagiti kalapati iti nasabidungan amula. Iso ngayon inot damat matay. Ay, indakman kasarita day jala kay Samuel. Mapan kayo di balay da, Daddy. Wed, mapanak. Tanusan ko ang magustuhan ti rason na. Ang mga numakaraman ti salbag alakay. Ay saan kan ama panlakay? Kasaum to lang no agkita kayo. Ang mga no niya ti aramidin ni Daddy ka ni Lolo Samuel, Mami. Ay naisong arod sapay makapungpungtut. Eh, sayang dagiti kalapati. Sapay nangina ti pananggatang ni dadim kadagita. Ala, nataydan. Awan samat mabatin.
No amin dakat napan itimula nila kay Samuel, sigurado lakit di amatay da amin. Awan nga Ruden ati nagpipintas la kalapati, mami. Ay, wan anak. Sayang ti kwarta nga inggatang ni dadim. Di nan tumat ngamin kayat agumatang iti kanenda. Iso makaadayuda mapan agbirok iti kanenda. Anya nga jaramiden tayo kadagiti natay a kalapati. Kapilitan nga ikali tanaka panganda iti sabidong. Apay pinatay mo dagiti taraken ko a kalapati, sika lakay Samuel. Nay, Dariaw, anyat sasawa man. Pinakibiyagak aya dagiti kung kuna makalapatem. Nasa bidungan da amin. Basol mo daytoy lakay Samuel. Apay, imayak aya iji balayaw. Ta sinabidungak dagita akalapatem ay nawaw. Wenangam nasa bidungan iti mulam, iso natay da. Kayat masawan. Imay nangan dagiti kalapatem iti mulak ana esprian. Maragsak anak. Ay nawaw. Tapay ngamin na nag-spray ka kadagiti mulam. Kuton, tinispriak. Ang mapay ngamin na napandagiti kalapatem. Saan mo mat siguro ang mapakan ida? Isong agbisinda kat mapandag kaan iti mulak. Ay nawaw. Awanon tinabati kadagiti kalapatik si kalakay Samuel. Binantayam ko madagiti kalapatem tapno sanda na pa ni jibangkag kaw. Daytaki din agbambantay tararamidak ay nawaw. Nalipatam ka din jibagam kanyak. Bantayam dayta kalapatay di tabangkag mo tabugawam no umay damangan. Kunam. Kiti sumot ti rumbang sanaya. Bantayam mo't nga ron ti kalapatem. Tapno sanda pa ni jibangkag. Ay salbag ka alakay. Nag-spray ka mo di mo imbagbaga. Ay nawaw. Amok aya. Nga umay agkaan dagiti agtatakaw a kalapatim. At danto aldaw mo si kalakay. Manipod ita. Maday mulak. Ikak iti sabidong. Kaning kapay gumatang iti adu a kalapatim. Anya ti kuna nila kay Samuel anak. Ay, bantayak ka nung dagiti kalapatik. Tapno sanda mapan iti bangkag na, nanang. Mabalin na pudno ti kuna na nagsabi daw. Kaputado ti kuto na mangitaray iti mula na. Pati kalapati nangandaman iso na sa bidungan na. Ay nawaw. Sayang dagiti adu a kalapati. Sapay, nagpipintas da. Ay nagrawa mga min dagiti kalapatim amangan iti bimlad abalatong ken irek. No saan nagaburan. Mabisinda. Tadi mo mga min igatangan iti feed sa para iti kalapatay. Gumatang kayo kadipa iti kalapati, daddy. Ay, saanan. Amangan no mangandamanan iti nasabidungan. Sayang. Sapay nagngin ti kalapati. Imbaga ngamin nila kay Samuel, akanan dagiti kalapatim timula na. Ngamsan mo matngain kan kano? Tasaan mo ngamin amula ti maperde. Un nga rod. Dagiti nga rod kalapati ko, tinatay. Isu amadi, no tila ang adda iti panunot mo, kat bukod mo apagsayaatan, lakay. Ay nawaw! No agtaraken ka manong Dario, di saan ka makaperwisyo iti pada matao. Anya nga ita, imbes nga umado ti kalapatim, saan takapilitan nga ikalim. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.